Galing niya ho ang tuwa. O, pati pa. Sehat kan?
Huriani Tuhata, selamat hari Minggu ma di hita salutna. Guarni mingguta sadarion, ima minggu palimahon dung Trinitatis, manang hasitul sadaon ni debata. Dohot topik, makalomohon pati ni debata. Tapasonang marohata, tapukama parminggota, marede mahita siya bukwede nomor 10 sada, ayat sada sahatu ayatul. Ah
Mar hite-hite guar ni debata ama. Dohot guar ni anak-na Tuhan Yesus Kristus. Dohot guar ni to di porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Mga sahod debata sa hamonangat do ulahonota. Ngot maho ale parhinaloan. Tarsunggul maahu di buha siang ari. Pujiok kumaho di tonga-tonga ni akabangso. Ale Tuhan edehonok kumaho di tonga-tonga ni akamarga. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata para si rohana sumurung. Mauliate marohanami tuho. Ala di joho hami tu pakrimo di hanguluan sa leleng nilelengna. Sa lehom matodim tu rohanami. Asa margogo hami mangalo hisap-hisap ni rohanami. Jala asa hululi hami akan adiban wagijangi. Pargogoy mahami manaluhon sa luhut na naing mga batihami tu hasunangan. Sa ipagadda hapor siyaon, pakirimon dohot pamupomon ni rohanami, asamunang hami ro di ujungna, laho majalo tupali hami di julum, ala ni anakmu Tuhan Yesus si Pangului. Amen. Patin ide bata di minggu sadarion ima sian buku Matius bidu 22 ayat 27 sahat rodi ayat 30. Jadi di dok Yesus ma si haholongamu do Tuhan debatam sian nasa ate-atem sian nasa hosam dohot sian nasa roham ido patik raja parjolo alai dos do arganina padua honon si haholongamu do dongami doso dirim atong rak mangidogogo mahita siya Tuhan tadi bata ali Tuhan di bata say pargugoy mahami mangulahon na hobar tu pati mi. Amen.
Tatupoti ma dosa tanagodangi diadopan ide bata martangi yang mahita. Oleh Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala amanami. Hujo hami do guarmu dabadiai ala natar gogot hami marningot dosa nami. Saya merasini roha mahomi dahamion. O Tuhan Yesus Kristus anak debata nagabe jolma alani hami. Namate jala nahehe sian namate. Namanaik tu bono gijang doho mangodihon hami. Asiro hamdi hami, saya patotong madi hami roha hamulateon tuho. O to di porbadia, pangapul dina marsa roha. Pamalu masaluhut na bernit binahin ni dosa nami. Roma ho mangingani hami, asa maras ni roha hami mangulaho lomo ni roham. Hodo perhitian dinasa asini roha, sayunang tulak hami. Saya tangihom mahami ho ali debata, ama anak doho tod di porbadia. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasisani dosata. Aidang adong ibarni ay saluhut do pardosa jala hurangan maradopun hasangapun ni debata. Alayak kanagabe pitor binahin ni basa-basa marhitesian asini rohana. Hinorhon ni panubusion na marhite-hite Kristus Jesusi. Na pinajongjong ni debata bain habangsa parasian. Marhite-hite haporsiaon ni bundarna. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Epistel di Minggu Sadarion Ima nanienet sian akaide bidu 2 ayat 8 sahatrodi ayat 10 tolu tajahama marsikat sorin ayat 8 di rupa suara ni hasudungan ni rohaku doi idama nungaro ibana merikat sian akaduluk marhajingjang di atas ni akarobian.
Dungi makuling mahasudungan ni rohaku, didok mama doahu, hehe maho ale hasorwan ni rohaku na mauliutus jala ruar maho. Nunga pula mulop aka bunga-bunga di ladang, nunga jupang tiki paredeon, nunga pola tarbege suaranya duhur titi di tanotai. Ima sahatna mertua doakan atau mangihon hatan debata jala naupiopsa. Amin. Tidak kuma haporsiao tai songon nahina tidak kuni dongat tahasa haporsiao di sadok portibion rap mahita madok ahu porsia di debata Jahoba hido ama pargogo na suatu dosan natumo palangit dohotano ahu porsia di Yesus Kristus anak di debata Jahoba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean siato di perbadia andorang so kabubuan hido tuhata natu maon na bernit di panghuman ni silatus namate terpajal lo ibana di hawa pinar silang na tuat tubanua toru dung ditanam na mulak mangolu diari patoduhon nama naik tu surgo lahudud tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na suatu dusani disima ibana paima mulak sogot tu tanoon manghumi halak na mangolu do namate ahu porsea di tondi perbadia jala doksa dah huria nabadia huria hatau panihala Kristen akan nabadia dohot dihasisan di dosa dohot dihatai nama dok mulak mangulus sogok daging nihala nang mate dohot dihanguluan nasora sudah. Amin. Tikting namasa di huriata di mingguon naneng marbagas titing paduahon neng manjalo pasu-pasu bawagas sonma natan bangun hosada sidabutar anak ni amang pandita TR sidabutar nahinan tubuni inang Mary boru lumban siatar ruas ni HKBP Rajawali Resort Rajawali Sian Huta Karanganyar Utara dulu ayat nomor 24 Karanganyar, Sawah Besar, Jakarta Pusat, Dohot Orwana, Julianti Borsinaga, Burni Amang, Mangatar Sinaga Nahinan, Tubuni Inang, Mauli Borusilalahi, Ruasni, HKBP Cibubur, Resort Cibubur, Sian Huta, Jalan Malka, Gang Rambutan, RT Onom, RW Pitu, nomor 04, Kelurahan Munjul, Menang Wik Opat. Pamasu-masuan di Patupa hari Sabtu tanggal 15 Juli 2020 di HKBP Cibubur, Resort Cibubur, masuk pukul 2 WIB. Tupak tuha perluan operasional huria. Sadarion Minggu tanggal 10 Juli 2020,
Patu poni huria do papungu tu paktu hapoluan operasional huria siganu bulan di bagasan amplop. Tapasahat mas yan lasni roha songon parbueni hapor seota. Seksi sosial tabuan ma ditanyata akar ruas ni huria na di bagasan pasahiton songon naung tarsurat di warta jemaat. Seksi pendidikan pinabotohon tu sude yanakon ni huriata na masuk tu perguruan tinggi negeri jalur undangan dohot si MPTN asa di pasahat tu huria fotokopi surat tanda kelulusan dohot diterima di perguruan tinggi negeri. Tingkat SD, SMP dohot SLTA naman dapat juara sada 2 dohot tulu asa di pasahat tu huria fotokopi rapot surat hatorangan juara sian sikola nabe dot surat pengantar sian situa wik di pasahat ma tu seksi pendidikan na lumambatna tanggal 27 Juli 2020. Pelajar sidi hari ini Minggu tanggal 9 Juli 2023 di ibadah Minggu jam 9 WIB gereja akan melayani pelepasan pelajar sidi tahun ajaran 2022-2023 dan perjamuan kudus bersama dengan orang tua setelah selesai ibadah minggu dengan jumlah 55 orang. Panitia tahun profesionalisme Pesta Gotilon 2020 HUT HKBP Cibubur 44 tahun. Sedarion mandok hatado panitia ditolu hali parmingguan dung sidung manjahatik ting taringotu ulaon pesta hari Rabu tanggal 12 Juli 2020 patu paon ni panitia do rapot dimulai pukul 10 sia wib maringana di GSM Gloria lantai 1 marite titingon pinangido tu sude panitia asareta mandoti rapoti songonima tikting na di mingguta sadarion aka tikting na mangihut buai mata jaha na adong di warta jemaat. Pasal memandok kata sian panitia. Shalom. Mau lihat mau pasal tami tu amang padita resort, amang posma naibaho, amang padita Krispandoli harahap, inang padita Borusinurat. Do sudah parhala do ni HKBP Cibubur. Namang leon partikiat dihami panitia tahun profesionalisme Pesta Gotilon dohot hari ulang tahun HKBP na pa 44 tahun laho pabuahon perkembangan ni kepanitian naung di pajongjong huriata hira-hira sabulan na salpu. Tapuji matu hatta amanginang bardala do dinggan kepanitiaan di huriat tahun di bagasan nasa bulanon. Jala godang do tabahen akka keputusan-keputusan taringot tu rencana kegiatan nana yang tapatupa di bagasan beberapa bulan nana yang sahatu pesta ujuk pesta puncak tanggal 22 Oktober 2020 songon nadong di wartani huriata di halaman walu nungadong disi di bahen sude akar rencana mulai tanggal 29 Juli 2023 hari Sabtu akhir bulan on sahatu pesta puncak tanggal 22 Oktober 2020 sudah aka kegiatan on namanginang menyangkut tu hita do aka ruas dohot sude horong
mulai sian remaja na poso ama dohot hina. Pangiduan nami tuhita saluhutna manginang asa parsidohot tita disude akaulaon rencana kegiatan naung direncanahon panitia. Sekaligus adongdo kegiatan-kegiatan on na menyangkut horong akan poso songon remaja dohot na poso bulung mangidu hami tuhita ka manginang asata sosoi akayana kota parsi dohot diaka ulaon dohot kegiatan na mangihut amanginang perlu dohu bawa kami balgado target ni huriata di kepanitianon asa boy mangurupi sude kegiatan ni huriata tahunon do tahun-tahun na mangiut. Alani nunga di mulai panitia laho papunguhon dana marhite aka kegiatan pengumpulan dana persembahan kasih donasi spontanitas dohot aka donasi nasing. Pangiduan nami dohot gomos tuhita salutna manginang asa parsidohot hita lau mangurupi ulau tahun asa boy mardalan dohot dinggan sude pelayanan-pelayanan nadong di huriata. Jala panitia secara khusus seksi dana nunga mulai mengumpulkan dana marhite aka berbagai cara. Molo tabereng di warta ni huriat tamang mulai minggu na salpu satu mingguan adong do detail pengumpulan dana nau tabayan satu partikianon satu tikion nunga tarpabungu 20% sian target ni huriata pos rohata basado tu hatta urupanna dohita jala hita pe manginang mangido dohot gomos hami panitia asa sude hita mangurupi ulau tahun na mangihut amanginang adong dope hira-hira tolu bulan lebih hampir 4 bulan satu pesta puncak ima di tanggal 22 Oktober 2020 alania manginang hami panitia terbuka do tusude aka masukan asa boy lam dinggan persiapan dohot kegiatan ni panitia alana kegiatan ni panitia on sian hita oleh hita jala tu hita doa manginang jadi terbuka do panitia pasaha tamu maka masukan tu panitia marhite hami sadir selaku ketua panitia dot sekretariat ni panitia pesta di hita. Songonima naboy hupa torak kami sautik sian perkembangan ni kepanitiaan tahun profesionalisme pesta gutilon hal ulang tahun HKBP Cibubur. Secara khusus saya ingin menyampaikan juga undangan kepada adik-adik di sini yang hari ini akan mengikrarkan CD. Ada juga kegiatan buat Naposo Huria ya, tanggal 29 Juli seminar etika Kristen dalam era digital. Kami menghimbau juga kepada anak-anak kami untuk hadir ikut serta dalam acara tersebut. Kita akan menghadirkan pembicara-pembicara yang baik sehingga kita semua bisa belajar etika Kristen dalam era digital. Songoni mana boy hupasa tami amang tuhita saluhutna mangido mahami doa gomos asarap hita saluhutna mangurupi ulau tahun asa tahu hamuliau di tuhatta las niroha di hita saluhutna mauliate ma di hita saluhutna horas ma di hita. Tabigima ede puji-pujian sian Qur'ina para Kamis juduti manon sian Qur'ama dohot para guru malua.
Marede mahita sebukwede nomor 300 sepulusia ayat sada dahuluna lasta papunguma pelean sada A do sada B. Tulus kau
Dame ni debata na sumurung sian saluhu roha. Ima mangaramoti hati-hati dohor pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatta di minggu ta sadarion ima minggu palimahon dung Trinitatis. Hasitulu sadaun ni debata. Tatangi homahatan itu hatta ima barita dauli na tersurat di Roma 7 ayat 15 rodi 25. Doh topik makalomohon patik ni debata. Mencintai hukum Allah. Tapi huti hukma hujah kami songonoma hatana Roma 7 ayat 15. Aidak kutolopi naubaini ainahu hagigihon iduhu ula dada nahu halomohoni alai iyahu ula nasohinalomohon nirohaku na manulupi maau dihinadingkan ni patiki asa dada au na mangula hossa tung dosa ido na mangingani au ai huboto do dangadong na denggan maringana di bagasanau madok di bagasad dagikku ia hagioton dapot donia diau aledang dapot anggona patupahon na denggan ay dadahula na denggan na pinarhagiot ni rohaku narway naso halomohon iduhu ula alay molohu ula naso hinalomohon ni rohaku danga pala au mangulasa dosa ido tahe na maringanan di bagasanau asa jupangau songon aturan naroa do dapok diau nangpe di pangidorohakku mangulahon nadinggan ay dihalaso jolma perbagasan na diau dunian patik ni debata alai huida do patik na asing di bagasan akaruas ni dagikku na marsuru dopak patik na di bagasan rohaku gabe di patuduk duau tu gonggoman di patik ni dosa na di bagasan ruas ni dagikku oe au jol mana dangolon isema palua honau sian pamatang hamatianon mauliate mahurok tu debata marhite-hite Yesus Kristus Tuhatai dibaini ausad diri mangului patik ni debata di bangsa rohaku alai mangutut dagingi patik ni dosaido huloi di sima sahakna horas madihita saluhukna topik makalomohon patik ni debata mencintai hukum Allah, mencintai hukum Allah. Jadi ya dua doksa ada peristiwa anak boru aktivis yang selalu aktif menyuarakan anti narkoba. HP sada tiki dirawat ibadah di rumah sakit karena overdosis memakai narkoba. Sahak mabarita itu akadonganna. Ini satu tim, satu komunitas yang kemana-mana pergi menyuarakan non narkoba, anti narkoba. Habis sahak matu berita tunasida. Teman kalian sekarang lagi dirawat di rumah sakit karena overdosis menggunakan narkoba. Songgot
terhentak semuanya. Loh, kok bisa? Masa? Nang dong na Rusia. Lau mana sida tu rumah sakit mamereng. Benar. Dia dirawat di rumah sakit. Dung proses rupani pigaleleng mulak matu jabuna makata hatahima disukuma. Kenapa kamu kok sampai jatuh? Kok sampai menggunakan bahkan overdosis? Apa yang terjadi? Kita ini sama-sama pergi ke sana, pergi suarakan no narkoba, anti narkoba. Buasa justru hoga bemada butusi, bahkan sampai overdosis. Lalu di mana? Aku juga bingung. Saya juga bingung. Saya juga nggak tahu. Tapi celakalah aku. Marjia ma'au ninnaibana. Dia tahu dengan apa yang dia lakukan itu. Celakalah aku. Molo bahasa Indonesia di ayat 24, molo di dok ayat 24 nakaning au jolma nadangolon, bahasa Indonesia, celakalah aku. Hancurlah saya. Karena memang dia menyuarakan anti narkoba. Alai tanpa dia sadari justru dia pengguna. Hubo todo nadinggan. Alai ternyata na ulahun nasusuman. Celakalah aku. Marjia ma'audinna. Jala odo sasitongna salah satu pengalaman di halak Jepang. Kenapa orang Jepang itu punya budaya bunuh diri? Celakalah aku. Marjia ma'au. Ketika mereka melakukan satu tugas, dan ketika tugas itu tidak tuntas, tidak selesai, marjia ma'au. Bahasa doksonguni memang bolo tak teliti kenapa ada budaya mereka seperti itu. Ada satu terselip menjadi beban, bahkan jadi budaya di halak Jepang. Gebiswaddo di rohana sida secara turun-temurun. Kenapa terjadi perang dunia kedua? Mereka merasa bersalah. Aduh, marjia mahami alani ula-ula nami do gabi terjadi perang dunia kedua. Sesuamma di rohana sida. Aduh, marjia mahami. Jadi ada rasa malu sehingga merasa terbeban dan ada tindakan radikal. Marjia ma'au, celakalah aku. Maka mereka mengambil tindakan yang betul-betul mencelakai dirinya, gabi harakiri. Alain alau dohonon sian peristiwa memang dalam perjalanan hidup kita ternyata orang yang mengerti hukum, orang yang tahu benar akan hukum, orang yang benar tahu mana yang benar, tapi justru melakukan yang tidak benar. Inilah situasi kehidupan kita. Orang yang mengerti hukum ternyata justru tidak menegakkan hukum. Molope secara person, pribadi, tapi kita bisa lihat fakta yang mengerti hukum, misalnya bupati, tapi justru ada bupati yang melanggar hukum sehingga masuk penjara. Yang mengerti hukum adalah gubernur, benar, dia tahu hukum. Tapi ada gubernur yang harus masuk penjara karena melanggar hukum. Catatan di Indonesia tahun 2022 adalah catatan buruk bagi pengadilan di Indonesia. Tahun 2022, tahun yang lalu, adalah catatan buruk bagi Indonesia. Karena dua tokoh di Mahkamah Agung, manang di pengadilan, tertakup KPK. Pengadilan tinggi, orang-orang yang duduk di sana
Habis justru tertakut. Makanya catatan sejarah tahun 2022 masa kelam bagi pengadilan di Indonesia. Yang tahu, yang mengerti, tapi justru melakukan kesalahan. Justru melanggar apa yang dia tahu, melanggar apa yang dia pahami. Salinari maka situasi-situasi di perjalanan minggu tahun. Kita tahu mana yang benar, tapi yang kita lakukan justru mana yang salah. Dan kalau lebih dalam lagi, dung lam tapatakas, ketika kita mempelajari isi Alkitab, dung tabahas, dung tagali peristiwa-peristiwa yang terjadi dalam Alkitab, gudang do namangat tu si hata ni debata yang mengerti hukum justru juga melakukan pelanggaran hukum. Tengok maperjolo Adam dan Hawa. Allah menciptakan mereka itu sama. Adam dan Hawa itu adalah gambaran kehadiran dari Allah. Makanya tatop pamajolmai tumiru rupatta tudos tu pangalahota. Mereka ditanamkan nilai-nilai kebenaran dan jadi panganommu perbue na ditongani perlakoda. Ditanamkan hukum kepada mereka, tapi yang mereka lakukan justru pelanggaran hukum. Ido sagabe madabu nasida tu dosa. Iboto doi patang diboto. Tapi hukum itu mereka langgar. Buat anak-anak sidi pernah dengar cerita Alkitab, peristiwa Alkitab tentang Simpson? Simpson itu gambarannya siapa itu masa sekarang ini? Ketika Simpson itu tokoh yang apa dia? Orang lemah? Orang kuat. Bagi kita zaman now ini orang kuat itu gambarannya siapa misalnya? Terbayang nggak Hercules gitu ya? Satu lagi ada tokoh di film itu besar dia, Hulk. Orang yang hebat. Simpson ini dari lahir sudah dipilih Allah menjadi tokoh hakim, diberi kuasa kuat. Alai ternyata dia tahu apa yang tidak boleh dia sampaikan kepada orang lain. Alai di pabuai mana do? Dang bui pabuaun aha kelemahan. Rambutnya tidak boleh dipotong. Alai ternyata pabuai mana doi? Dia tahu apa yang seharusnya tidak boleh dilanggar, tapi justru itu yang dilanggarnya. Daud, Allah yang memilih, mengangkat jadi raja. Iboto si Daud doa hado uhum ni debata. Di iboto si Daud doa hado nadi halomohod debata. Molo disot topik mencintai hukum Allah. Daud tahu mencintai hukum Allah. Alai ahamana diulahun si Daud. Ternyata dia juga melakukan pelanggaran, melakukan tindakan rekayasa. Asa songo naunang tarboto dosai. Tapi Allah tidak boleh dibohongi. Jadi ternyata si Najolo yang tahu hukum, yang tahu kebenaran, tapi juga mereka melakukan pelanggaran. Sahab matu partikiata si saunari mencintai hukum Allah. Tapo toro patik kurok majo patik perjolo sahab tu pasapuluhon. Alayarong dohita patik perjolo sahab tu patik pasapuluhoni. Nata langgar walaupun kita tahu itu adalah hukum Allah. Ini anak-anak sidi nih. Cenderung dari hukum Taurat 1 sampai 10 cenderung yang dilakukan tiap hari apa? Kuat. Apa? Kok malu nih?
Salah satu secara umum, maaf, salah satu nataulahon nataboto nasoboi taulahon alai taulahon aru pati pasiahot tahe. Anak Sidi, ayo, apa itu anak Sidi, ayo. Hukum Taurat ke-9. Hukum Taurat ke-9 ada nyanyinya, bohong, bohong. Aima. Haruyedina dong, bohong, bohong itu dosa. Mulai dari anak sekolah minggu, bohong, bohong itu dosa. Kita tahu itu. Alaina taulahon, ya seperti itu. Hukum Taurat yang kelima apa ya? Oke, tadi yang pagi siapa yang marah sama orang tuanya? Ada yang marah sama orang, mama kok telat nih? Ada enggak? Siapa yang dibanguni orang tuanya? Oke. Ada yang kita sadari untuk tidak kita lakukan. Hamunak kalimat dokon, hormatilah orang tuamu. Kita tahu. Tapi apa ya? Inilah yang menjadi pergumulan dari Paulus. Maka Paulus berkata, celakalah aku. Marjia ma'au. Nada ngolon, aduh. Buhadu awon. Ubo turun nadinggan. Apa nasusumat duhula. Bagaimana saya ini? Celakalah saya. Itulah pengalaman pahit daripada Paulus. Songonido nang hita. Taboto do natikosi alai kecenderungan melawannya. Ini satu pertanyaan buat anak-anak sini. Kalau naik motor harus pakai apa? Siapa yang naik motor ke sekolah? Ada kita yang setiap hari pakai helm? Ini lebih banyak yang diam, berarti enggak ya. Taboto do yamang dang buibah. Audu aturan ni pamarita. Ada hal-hal yang kita tahu tapi kita terobos. Ima perngoluaton, maka celakalah aku. Marjia mau, ternyata tidak bisa saya harapkan untuk kehidupan saya ke depan. Dangadong nabuy hape benok kunadenggan, ala dangadong nadenggan di rohakon. Niat saya ada, tapi saya tidak mampu melakukan itu. Ala niaha. Edet taro molo hudok ditik-tik nasalpu dak terlakkahonahu salakka nature dungi sedotahe baru peture dukkope dongan nami 252 itu deta dang tar lakkahonang salakka nature ido asa didok pungwan amanak kaning una ngalang roham martuhan pikir ngolum. Mari kita pikirkan hidup kita. Aduh celakalah saya. Alani bohado asal nang celaka. Hidupku hanya untuk Tuhan. Bohado asal nang celaka. Saya bersandar kepada Tuhan. Inaka inatanakaning. Bersandar pada Tuhan. Sehebat apapun kita. Tadi seorang yang tangguh Simpson, tapi ternyata jatuh juga. Alani pikir mah, tu dia dolah kam. Marilah kita bersandar kepada Tuhan, karena dengan pertolongan Tuhanlah kita dimampukan untuk melangkah menjalani kehidupan. Songonima Tuhan waka yanakon nami. Nanti kita buat janji. Janji kita adalah mempercayai Tuhan, menyaksikan Tuhan. Oleh karena itu, kalau kamu mengandalkan dirimu, celakalah kamu.
Tapi kalau kamu mengandalkan Tuhanmu, selamatlah kamu. Jadilah anak-anak Tuhan yang berjalan di jalan Tuhan, yang cinta akan firman Tuhan, yang cinta akan hukum Tuhan. Sekali lagi, anak-anak Sidi, sebentar lagi kamu akan diberangkatkan menjadi orang yang hidup di dalam firman Tuhan. Buktikanlah itu di dalam perilakumu, di dalam sikapmu, sebagai anak di rumah, sebagai murid di sekolah, secara khusus di tengah-tengah gereja. Jadilah anak-anak Tuhan yang bersandar kepada Tuhan. Unang alang roham, pikir malakam, datanglah pada Tuhan. Martang Yang Mahita. Mauliati dohot puji-pujian hupasahat kami tuho Tuhan. Allah disungkuli hodo kami marhite hatam. Asanggia matutu. Todimi. Namian. Namangulu. Namangula di rohanami. Asaw ng gabejea. Rotu kami. Alay marhite panuturion nito dimi. Gabi margogo marhamonangak kami. Madalani ari-ari ni ngulo nami. Molo pesipata gudang. Akatantangan. Akagudaan. Juk-juk dututu. Uboto kami dadinggan. Alay narwado. Hula kami. Juk do huboto kami lomo ni roham. Alay lomo ni rohanami do hula kami. Asima roham Tuhan. Patugu ha porsyon nami. Asa margugu jala marhamonanga kami. Songoni madli Tuhan marhite parmingguan nami di tikyon. Upasahat kami turoho. Yanakon nami na marsakap na yung pajongjong parsaripion. Natan bangun hosada sida butar. Dot orwan na Julanti boru sinaga. Sa homa Tuhan patuluson sakap na siday. Asa ditikina. Boy na sida majalo pasu-pasu. Parsaripion. Siyan ho marsite na posom. Songonido Tuhan hupasahat kami sudi ak program ni huriam. Saya pasu-pasu ma Tuhan ak panitia naung dipaujak huriam. Asa margugu jala marbisuk na sida. Lau mangulahon ulaon tanggung jawab na pinasahat ni huriam tu na sida. Jalukap rohani ruas ni huria. Asa marsitupahan, marsyurupan, lau patupahon narikot di tonga-tonga ni huriam. Ali Tuhan nami dang lupa kami membuat tuho, akadongan nami na dibagasan parsahiton. Tuho dohu pasahat kami, dongan nami na dibagasan parsahiton amang bisiahan, amang wisian turi, inang siagian buru siahan, amang pajaitan, inang MC Torus boru manurung dohot akan nasuhagwara kami terlumubiak ka nasahi menahun ape homatuhat tangami mangalabohi mananggali sudi akasahit nalohot di pamatang na pasupasu Tuhan nangak kamedis do akaubat na pinasahat na sida. Gabi habaw na ni pasupasumbay Tuhan mangalun hahipason. Songoni makana di baga sa persahito ni paposorohan na sida Tuhan. Asa totong marsigat tuktuho. Nang keluarga na paturi-turehon leholas ni roha.
Asa di bagas las ni roha na sida melayani paturehon makaholongi para dehon narikot toka keluarga na di bagas persahiton. Ale Tuhan nami nang ruas ni huriam sedak danak sahat tunamatua lansia upang gonggopok kami do Tuho. Parmahani ma Tuhan daging doh to dinami be rap doh ruas ni huriami. Pasu-pasu Tuhan akan naniulan niya manami na nami asa marhiti pasu-pasu mi boy na sida marlas ni roha nangak kana marulang tahu pe Tuhan tuhodo pasahat tami ditabahyo umur tabay mahahi pason tabay malas ni roha padaw mamara padaw maparsahiton nang ripe na marulang tahun sehoma pasikopon roha na marsiha holongan asa totong di bagasan holong na marsiha holongan marsiatusan marsiajuan gabi ripe sitiruon di lingkungan na di tonga-tonga ni masyarakat nang di tonga-tonga ni huria. Dosa nami na gunang ipehu pasahat tami tu Jose sama Tuhan. Salpuhon ak kadosa nami asa tamahami di julum. Mariti Jesus Kristus jalo matang yang nami asi maruham. Amin. Mari demahita huhut pasahaton pilyata.
jauh kami ma yanakon nami na laut tardidi dohot na mewakili manang wali. Ayo maju ke depan. Edita nomor 146 ayat 2. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus dot holong ni rohani di bata ama dot persoalan itu di perbadia imamat dongani hamu. Amin. Hamu na pinarhamaun di debata dunga di jakok kamu hatan di debata na pinodahot tu hamu. Tamado madok molate hamu tu debata sian nasaro hamuna. Ala ni sudi asi dot holong ni rohana tu hamu. Dibutuh hamu dot noang. Dak pola ma gobe hamu ala ni dosamu. Molo persia hamu di pakokopon di Tuhan Yesus Kristus. Atong tibang ma di bakasa roham. Naolo dohon waing mada di kodosa. Dohon mangihuton hatan di debata tujuluanon. Duk tardidi hamu anon. Tadani parpadana muna doi tu debata. Naolo di bana manesa dosam. Jala mangaleu gogo tuho mangalu sibolis. Doho nasa dosa. Asa gabe partohap po di hanguluan na sa leleng ni leleng na martangyang mahita. Ali manami na di banugijang di rahodo dongan namion na tardidi di berekodo tu baga sa rohana di botohodo manang naburju rohana manang sipa ula-ula asiroham pargugoy ba na asalam di boto manggota pon nasa roha doho nasa dosa. Ali Tuhan Yesus sesa salu dosana marhite mudarmu suru to di parbadia turohana asa tarangol hanguluhon ibana haporsyaw na sitongi sa leleng di tanoon jala masuk sogot tu banua gijangi. Amen. Tangihon hata ni Tuhan Yesus dina didok nai lau manaik tu banua gijang. Nunga sahat tuaw nasa huaso di banua gijang dohot di tanon. Lau mahamu podai hamu masalu bangso didi hamu manasida tu bakasan guar ni ama anak dohot tod di parbadia. Manangise porsia jala tardidi dapotan hanguluad do. Alai naso porsia huna hukum sugot. Ope hutakasima ha porsiamu. Alani alusima suku-sukunon. Suku-suku na parjolo. Di parhatu turohamdo pardosa ho sian hatu tubum do sian pangalosim di patik ni debata alusna di parhatu turohaku do. Napa dua ho. Dia sakrohamdo sude dosa na niulam na sailauni alusna diar sakrohaku do. Napa tuluhon naulo do mangkota posya roham nasa dosa do pabainan naso ture. Sian nasa laon alusna naolo doa. Di parhatu turohamdo Tuhan Yesus Kristus rotu tanoon jalamate di hau pinor silang asa malua ho sia dosa do siang gonggoman ni sibolis alusna di parhatu turohaku do. Olo do horinggas marsaur tu debata asa gabe ruas na mangolu di huria Kristen protestakko maka tidakon hapursiaun nasitongi alusna naolo doa. Olo doho didion tu bagasan ni nahina porsiaun mi alusna naolo doa. Ale Daud Jordan
Udi di mau tu bagasan guar ni di bata ama. Do tu bagasan guar ni anak Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guar ni tod di parbadia. Amin. Saya dia moti Tuhan di bata ma hudi ha bobongot mo tu bagasan harajona. Olan yon rodi saliling di lelingna. Amin. Masuk mahita tu acara maka tidak kon hapor syaun edeta nomor 140 ayat sada. Mar hite-hite goar ni debata ama anak doh todi parbadia. Amin. Hamu wale natoras ni danakon. Dida hamudo yanak komuna haholongan ni rohamuna jong dison. Tama jumolo madok mauleate hamu sadari tu debata. Ala ni sudi sini rohana naselaon. Adi pangulu do nasida rasi rasa noaing jalasanga di boto nasida hata ni debata do dalat tu hangoluan. Alai tamado ingotomuna sadarion akka pabbaina muna tuaka anak komunaon. Aidang dilihat debata akka danakot tuhamu asa adong donga muna mangula siulau sabing. Alai asa ditogu jala diajari hamudo nasida mangihuton hata ni debata ido bain na dilehon ditanya ku kamu do ganupari ya nak munaon na selaon asunang mago na sida molo dihilala hamudon nuaing hurang ni pabahena muna taringo tuaka ya nak komunaon tamau duk kamu tu debata manopoti salamuna alani sudena toras jongjong madingananna. Martangiang mahita. Ale amanami ama ninasa na targuar ama di bano gijang do di tanoon. Say tangi hommatang yang namion. Jak koma akadat dan ako gabe yanak komu. Asima roham. Le hommatod di parbadia turohana sida. Asa gabe sisiamu nasida rodi salileng nileleng na. Molotung na hurang pabainan nami na sailaw tu nasida. Say sesamay. Say unang matargasip nasida. Unang luas mago manangise siyan nasida.
binain ni pangalahon nami asima roham saha tu tangamu manasida marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul manatoras. Atong hamu kadadanak nehin yang ulongan di debata. Na jong do hamuna yang dijolo di debata na mamereng torus tu bagasar roh hamuna. Do dijolo ni huriaon. Nunga di boto hamu lomo dot sogon ni rohan di debata. Dang tarbet kamu be marsidalia sogot di hari paruhumani. Molo ingot roh hamuna dia ka ari ni ngulumuna nong salpui. Tamama dok molate hamu tu debata. Ala ni sudia sini rohana. Jala molo dingot tamu akka pabahena muna na soture ima neang do langgus ni rohamuna tuna toras muna rodi saluhu dosa muna tamamar sak kamu sadari omar ningoti buak kamu maluhu na tu Tuhan Yesus asa dise sayala ni budanna na usay humok kapardosa na manopoti dosana alay pabuhamu marohamuna huhut pukahamuma parangin na baru olat ni sadarion asa dalana muna dalanda gogoti na marhapatean Tuhan uluan si saleleng nilaleng na atong alusi masuk kusukunon di jolo ni debata doho di jolo na kadongan na pungudison suku-sukun na parjolo di parhatuturohamdo hata ni debata na ginuruhommu na say laon holani do dalan Tuhan uluani alusna na paduahon olo do hosyan nasa roham tumudal kon saluhu dosa jala olo do tujulanon mangihutton hata ni debata rodi hasusudan ni bohalmu alusna napatuluhon olo doho makkanguluhon haporsiaon nasitongi na hinatidakon ni huria Kristen Protestan songon natar surat di padan Narobi doho di padan na baru alusna atong marpada dohamu nuain doho debata nabadiai di jolo ni huriaon unang osehamu saya burju mahamu marningot saluhu nai asalam hot hapor syamuna martangiang mahita alia manami jala debata nami suru matod di parbadia turohanami be marhite-hite Tuhan Yesus Kristus huleho kami marohanami bain inganamu ola nionro di saleleng nileleng na surat ton jala sahapi matusi sude nau kuloy hami say paujung ma ulaw na pinuk kami di bagasan rohanami ramoti mahami sa sudena unang tuhama guan sugot manangise siak kamyon tugu jalay ringiring mahami ganuk ari asa sahat tami Tuhan uluan na surasuda marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Atong hati dakok kamu majolo haporsia muna. Haporsia dua ya.
Hudul Mahmuna, Romah Mutujolo. Akasipayo Tisi Natania Febrianti Asyanda Urmandu Mantua Pa Marohan Elias Ayat Indonesia Doh Limata Majelis 5 ayat 2 Alangnya Bapak ada di selatan itu Romi Ayu Al-Fulahu saya berjumpa orang saya sama dengan Allah umat Allah amin. Jalan Allah masuk-masuk sebuah di dalam mata dan jalan Yesus Kristus satu di pertanian. Saya dikukani makhluk marun nasa saja jalan depan bukti makhluk makhluk nasa dari amin. Akasipayo Tisi Reren dan Frela Borusi Barani tinggal Kamuma nasa Nahimon Soho di Pahamuna Kibana Ayi Salihon Pahamu Sada Petrus 5 ayat 7 Parangnya Rumah Hatari di Latana Kitu Romi Ayu Al-Jamu saya berjumpa orang sila sama di Bukit Orang Pembantu Tupal Bantuani amin. Jalo kamu Bapa pasu setua di batamata do cenada na Yesus Kristus do setor di parbadia. Saya dirungani mahamu marul nasa najat jale di pargugoi mahamu patupahon nasa nadinggana. Amin. Atas Ipaingot di Sirisa Elizabeth Gurmatu Hai di Dewa Dewata do kita Todi Hagukur Todi Maholomo Todi Pamarajayo Diri dan Todi
kata Buto. 2 Timotius 1 ayat 3. Maranya homa hadari dibatan lagi berhobi ayu hanubang. Saya berjumpa orang sila samate. Begini horobu atau hotu palak kedua. Amin. Kata si Paikot isi Joyce, Christine, Lestari, Guru Kaprea. Pasangan adalah pembicaraan jalan akosi di bana asaibana Brego. Salam 27 ayat 5. Saya berjumpa orang sila samate. Jalo hamu mapasu-pasu sia Tuhan di bata mata dot senat anak Tuhan Yesus Kristus do sia di parbadia. Saya dirongani mahamu maron nasa najat jala di pargugoi mahamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Kata si Paikot disi haica Isabel Winona Dogsreka. Onpe dungo mahamu aidang di koto hamu ari haro ni Tuhanuna. Matius 24 ayat 42. Maranya apa ada kata lagi merohmi ayu hamuamu saya cuma orang selasa mate begini orang bukan Tuhan pal kedua. Amin. Kata si Paikot isi Diva Murtabul. Saya mati tidak mau balulong Rohana. Saya hidup dipikir Rohana alian dokter Polnya. Leona kumatuho tupal hanguluan. Jalo hamu mapasu-pasu sia Tuhan di bata mata dot sia anak Tuhan Yesus Kristus do sia di parbadia. Saya dirongani mahamu maruna sanajat jala di pargugoi mahamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Kata si Paikot disi Evika Gracia Borusalaga Jehovah dosi mafahana dan tagaman kurangana. Bersama 27 ayat saja. Maranya mafahana di libatan lagi berhobi ayu hanguaku. Saya berjumpa orang sama dan juga orang selalu tufal hanguaku. Amin. Kata si Paikot isi Vanessa Joseph. Arai akan terpaksa mencoba melihat Tuhan pada pendapat. Dari pasal pengirani mau parai. Menujuki nasidah dan berlujang. Menjalani nasidah dan orang pandate. Yesaya 40 ayat 7 bersada. Saya berjumpa orang sila samate memilih orang Tuhan pada angguan. Akan kita menangkan di batang lagi kami ayat itu angguan. Jalo hamu mapasu-pasu sia Tuhan di bata mata dot sia anak Tuhan Yesus Kristus dot sia di parbadia. Saya dirongani mahamu marol nasa najat jala di pargugoi mahamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Kata si Paikot disi Irene Juwita Jivanka Berhasudia. Ada nadong langsung tertentu pada bata. Untuk kasaga ayat 20. Paranya mata di bata lagi berhobi ayu hanguamu saya cuma orang sangat. Begini orang Tuhan pal kedua. Amin. Kata si Paikot isi Iramoti Boru Simbolo. Di Panomo doang ucapan anak-anak loma. Di Tutup doang dilapun ayat kasonana. Bersama itu 27 ayat 2. Saya berjumpa orang sila samate memilih orang Tuhan kepala luluan. Para hidup anak kali di mana lagi berhobi ayat itu angguan. Jalo hamu mapasu-pasu sia Tuhan di bata mata dot sia anak Tuhan Yesus Kristus do sia di parbadia. Saya dirongani mahamu maron nasa najat jala di pargugoi mahamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Kata si Paikot disi Marta Roma Uligo Siagian. Saluhuk na do patupanaw lagi di bana na
margogoi honam. Filipi 4 ayat 1. Parangnya hormat hari debatan lagi untuk hoki ayu anulanmu. Saya berjumpa orang sama yang demi orang umat Tuhan tentang Tuhan. Amin. Kata si paimon isi samata ujinia puluh paparan. Kata Nino suruh-suruh dibantu jalan timur tidak laku. Sampai 101 Mesira ayat 105. Saya berjumpa orang rasa mati demi orang umat Tuhan tentang Tuhan. Parangnya orang tadi debatan lagi romi ayat itu amal. Jalo hamu pasu-pasu sia Tuhan de batamata do cenana na Tuhan Yesus Kristus sia Tuhan di perbadia. Saya didongani mahamu marol nasa najat jala dipergugoi mahamu patupahon nasa na dinggani. Amin. Kata si paingot misi Elisa Arta Denova Produgamani. Matua ma na Pogostoti ay dinasida do arajawan banua gijani. Matius 5 ayat 10. Parangnya hormat dari debatan lagi hoki ayu anulan. Saya berjumpa orang sama yang dipilih orang umat Tuhan tentang Tuhan. Amin. Kata si paimon isi Ariati Francisca Bonuanu. Uji Jehovah ayat dominggu jalan asal waktu di banggasan memuji kuasa dapat diri. Salmen 100 ayat saja. Saya berjumpa orang rasa mati untuk Jehovah umat Tuhan tentang Tuhan. Para yang di bawah lagi romi ayat itu amal. Jalo hamu pasu-pasu sia Tuhan di batamata do cenana na Tuhan Yesus Kristus sia Tuhan di perbadia. Saya didongani mahamu maronon nasa najat jala dipergugoi mahamu patupahon nasa na dinggani. Amin. Kata si paingot disi Adelia, kami Adelia guru mangkok. Ay molo yuriho Kristus disi di halaman debatan loho jalan angka hodidol. Rom 4 ayat 1. Parangnya hormat dari debatan lagi yuriho ayat Tuhan Tuhanmu. Dan cuma orang sama yang dipilih orang umat Tuhan tentang Tuhan. Amin. Kata si paimon isi Reva Susi Paksaulian Monsidaga. Martua lo anak tanah di Pakujunani. Ayat kau ibana jalur nama upal kamu dua. Nang di Pakujunani bukan karena berongkoka ibana. Jago Misada ayat 102. Saya berjumpa orang rasa mati demi orang umat Tuhan tentang Tuhan. Para orang tadi kata lagi romi ayat itu amal. Jalo hamu pasu-pasu sia Tuhan di batamata do cenana na Tuhan Yesus Kristus sia Tuhan di perbadia. Saya didongani mahamu marol nasa najat jala dipergugoi mahamu patupahon nasa na dinggani. Amin. Kata si paingot disi Paulina Angel Restiara Kurusaragi. Siang rohamuna ma ulahamuna sa si baheramuna. Somon na tutuhani dada tujolma. Kalau setulu ayat 20. Parangnya hormat dari debatan lagi romi ayu anulanmu. Saya berjumpa orang sama yang dipilih orang umat Tuhan tentang Tuhan. Amin. Kata si paimon isi Saini Alratia Pututahur. Atau patutuh hamuma di lingkungan pemerintahan di bawah lakui. Asa di patipo hamu di tikinai. Sada Petrus 5 ayat 1. Saya berjumpa orang rasa mati untuk Jehovah umat Tuhan tentang Tuhan. Para yang mana tadi dibatan lagi romi ayat itu amal. Jalo hamu pasu-pasu sia Tuhan di batamata do cenana na Tuhan Yesus Kristus sia Tuhan di perbadia. Saya dinongani mahamu marol nasa najat jala dipergugoi mahamu patupahon nasa na dinggani. Amin. Kata si paingot disi Amelia di
Imanuela Alika Burpadusi Patik Naik Baru boleh untuk kamu Naik masih Allah kamu Somon Holong Dirham di kamu Naik Somoni kamu masih Allah Yohanes 10 ayat 22 Parangnya pemahaman yang dikatakan itu Hokin ayat 22 saya berjumpa orang siasatnya inilah Allah Tuhan Tuhan pada Allah amin. Pasu-pasu sia Tuhan di bata mata do cenana na Yesus Kristus do sia di parbadia. Saya didongani mahamu marna sanajat dalam dipergugui mahamu atau pahuna sanadinga. Amin. Maka si Paikot di Sinania permata sari berusi hobi. Jatuh kamuma nang takulu halwawa. Lohon kurang ditoti. Lima kata dari bata. Efesus 6 ayat 1 begitu. Parahnya apa hati dari bata lagi di hobi ayat al-Qur'anmu. Saya berjumpa orang selama itu video orang Tuhan Tuhan. Amin. Pasu-pasu sia Tuhan di bata mata do cenana na Yesus Kristus do sia Tuhan di parbadia. Saya didongani mahamu maruna sanajat jala dipergugui mahamu batu pahona sanadigan. Amin. Kata si Paikot disi Ana Maria Demang Guru Panaribuan. Kaisa dibana do satu karo. Margiti dibana dalam apa yang dibana do satu ini. Ibadah bahasa Ambon, saya dilihatkan. Amin. Rom sabisada ayat 20. Paranya apa ada dari ibadah lagi di Romi dari Tuhan Tuhanmu. Saya berjumpa orang sama dari diri orang Tuhan Tuhan Allah. Amin. Mata masih Paikot di Sisara, Novia, Kristiana, Musirai. Tak kasih aku pasal putra, nari berlima di kamu. Sada Tesalonika 5 ayat 2 sada. Saya cuma mau kasih rasa mati di dalam rumah Tuhanku kalau kamu luar orang yang mana tadi dikatakan di Romi ayat 3 Jalo hamu ma pasu-pasu sia Tuhan di bata mata do cenana na Yesus Kristus do sia Tuhan di parbadia. Jadi dongani mau marana sanajat dalam bergugui mahamu patu pahona sanadigan. Amin. Kata si Paikot disi Krista Salomita Buru Kami Tunggulu. Marlas Niroha Mahamu Raddo Takana Marlas Niroha. Dalam tangis Mahamu Raddo Takana Tangis. Rom 1 ayat 15. Para Tuhan Maha dan Ibadah itu Hobi ayat Tuhanmu. Saya berjumpa orang sama yang begitu orang Tuhan. Amin. Ana si Paikot di Iosi Imanuela. Una masuk kamu agia aha. Ada satu kamu waktu di belakang kami dua una. Kami ini kami boterke atau kauliane. Filipi 4 ayat 0. Saya cuma masih sama dengan di orang para penuan. Para yang mana di batas lagi di Romi ayat itu aku.
Jalo hamu mapasu-pasu sia Tuhan de bata mata do cenan ana Tuhan Yesus Kristus do setor di parbadia. Saya didongani mahamu marona sanajat jalo dipergugui mahamu patu pahona sanarigan. Amin. Napasipaino disi pioni imana disebut borusurang. Pas ni Jehovah do papai pamona. Dalam pandangan hangatu tofibai. Udah 10 ayat 22. Para dia orang di belakang kita doa ayo Allah saya Allah sama ini Allah Tuhan Tuhan. Amin. Jalo hamu mapasu-pasu sia Tuhan di bata mata do senanak na Tuhan Yesus Kristus do setor di parbaria. Saya didongani mahamu marona sanajat jala dipergugui mahamu patu pahona sanarigan. Amin. Apa sampaikan disi ini Frianca urus madura. Matua mana lapos roha ayat dalam kesida do tamamon. Hadis 5 ayat 5. Paranya umpah di batang di roh bin ayo haluba dan itu bahwa sama begini orang buat Tuhan. Amin. Jalo hamu mapas-pasu situ di bata mata do senana Tuhan Yesus Kristus do setor di parbadia. Tadi dongani mahu marona jat jala dipergugui mahu patu pahona sanarigan. Amin. Jalo mapasu-pasu sia Tuhan di bata mata do senana ana Tuhan Yesus Kristus do setor di parbadia. Tadi dongani mahu marona sanajat jala dipergugui mahu patu pahona sanarigan. Amin. Makasih paikot disi Frans Jeremy Tenggulan. Mali Jehovah saya nama Tuhan tak kedalam jalan ajar waktu bau tak kamulas Psalmen 25 ayat 4. Parangnya ombak ada di bawah lagi roh bin itu aku bangun saya cuma merasa sama ini orang cuma Tuhan. Amin. Jalo hamu mapasu-pasu sia Tuhan di bata mata do senana do Tuhan Yesus Kristus do setor di parbadia. Saya didongani mahamu marona sanajat jala dipergugui mahamu patu pahona sanarigan. Amin. Makasih paikot disi Fiona Jo Mariana Bobisi Kumora Idama Debatado Hadro Ibana Huhaposi jadi yang lebih tahu hai Tuhan Jehovah do habato dohot puji-pujianku dohot menjadi hadwau dia. Surat ini saya 1 ayat 2. Barangnya rumah akan dibatan lagi ke dohot dia itu Tuhan. Saya cuma orang sama di sini orang Tuhan. Amin. Jangan lupa pasu-pasu setur di bata mata do senada Tuhan Yesus Kristus setur di parbadia. Dari bukan mahu maruna sanajat jangan pergugui mahu patu pahona sanarigan. Amin. Kata si baik di sini
Jonathan Alexander Sutagao, Mangasahon Debata Pujo Kulo Hatai, Mangasahon Jehovah Pujo Kulo Hatai, Kesalmen di Mapolono ayat 1 sana. Para niya umahan sa debata ng Kilohomi ay tuwan kamu dan cuma orang sama di bila orang berbuat tumpal aku. Amin. Maka si Maimon isi Daud Jordan, Martua Maha Nasoro Mentokai yang pekerjaan, jalan Nasoro Cokok Sudaran di Angkatan Dosa, jalan Nasoro Sabudulan untuk Angkatan Mereka, Pesantren Sada ayat Sada. Saya cuma kurasi rasa mati bila orang bukan kebutuhan para keonan pada dibatan lagi di ayat itu peluang. Jalo hamu ma pasu-pasu si Tuhan di bata mata dot si anak na Tuhan Yesus Kristus dot si Tuhan di parbadia. Saya di dongani mahamu marona sanajat jala di pargogoi mahamu patu paona sana digani. Amin. Atas si Paikot Bisi Henry Marcelito Situmora, Alay Tabotodor Saluhukna do Manupat Naringan di Akka Nama Tolong Miroha di Batak, Akka Najinuna Siang Padinaya, Rom Balu ayat 20. Para Jehomah akan dibatakan di Jehomah ayat 20 dan jumlah orang sama di bila orang 40. Amin. Atas si Maimon isi Jonathan Exaudi Markau, jalan di Pokok Habis di Pokok Markau, jalan Kalorido Makor Takkirimon, Rom 5 ayat 4. Saya cuma orang sama di orang 40 para Jehova akan dibakar di ayat itu. Jalo hamu ma pasu-pasu si Tuhan di bata mata dot si anak na Tuhan Yesus Kristus dot si Tuhan di parbadia. Saya di dongani mahamu marona sanajat jala di pargogoi mahamu patu paona sana digani. Amin. Atas si Paikot Bisi Stephen Servan Sidobus, Ordo Las Johan Kulupul, Lalu Bibi di Parangio Akka Anak Kau, Hasil Tongani, Tolu Johan Desada ayat 4. Parangio Maha dari Batalan Jiro Kena Johan Kulupul, dan cuma orang sama dari bila orang 40. Amin. Atas si Maimon isi Christian Mahamun Nathaniel Simakora. Jalo hamu ma pasu-pasu si Tuhan di bata mata dot si anak na Tuhan Yesus Kristus dot si Tuhan di parbadia. Saya di dongani mahamu marona sanajat jala di pargogoi mahamu patu paona sana digani. Amin. Atas si Paikot Bisi Petra Adrianus Paniroy Situmora, Aku di Sudinaya, Jalo Hamu Malo Kudo Hamu Syari, Hai Topok Hamu Bapak Hiki Syari, Sudi yang api Panjamati, Bebe Sumono ayat 1. Para Jehova ada di belakang lagi di Lohomi ayat 20. Saya tuju bahwa saya sama di begini orang tumpal haluan. Amin. Atas si Maimon isi Frans Kreman Prayoga Silai. Unang
Jalo kamu ma pasu-pasu si Tuhan di mata-mata dot senana na Tuhan Yesus Kristus si Tuhan di parbadia. Na idinongani mahamu marunasa najat jala di pergugoy mahamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Kata si Pairot disi Dion Wilfridus si Mangula. Biar kita jauh pada panggilan si Panggilan Tuhan. Kalayan muharan no nusi atas tarat mohon pengajaran. Mudah sada ayat itu. Para hewan maha dari belakang dari Tuhan dari Tuhan saya jumpa orang yang sama. Begini honor buat Tuhan Tuhan. Amin. Maka si Paino isi dilihat kibar selanjutnya. Biar tidak campur lupa tulang di habis talang dalam Panginoon di akan ada dia doa kapan asal. Pokoknya isi ayat 10. Saya cuma merasa rasa mati di orang pada waktu para Tuhan. Para hewan mana dari belakang lagi di kami ayat itu doa Tuhan. Jalo kamu ma pasu-pasu si Tuhan di mata-mata dot senana na Tuhan Yesus Kristus dot si Tuhan di parbadia. Saya didongani mahamu maruna senajat jala di pergugoy mahamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Kata si Pairot disi Gabriel Alonso Simanjuta. Somon auto ibana na sinuang ito pidi batal air na maparfuehon parfue di halidup pamitikina. Bulung na pergang turumalos jala sulina di gana majali. Masalmet sada bayatur parang ihon maha dari batalan dito hopi dari Tuhan Tuhanmu. Saya jumpa orang sama begini orang Tuhan Amin. Kata si Paino isi ukuran Rahimas siaran. Ojo tahek Tuhan tahu dari begitu. Kuyaki akan ada dorong. Lupa pada itu putus. Lupa rumah menangan nasi yang terumbi di batasi yang bijak di bagasan Kristus Yesus. Filipi 10 ayat 1-4. Saya cuma orang si rasa mati di dalam Jalo kamu ma pasu-pasu si Tuhan di mata-mata dot senana na Tuhan Yesus Kristus dot si Tuhan di parbadia. Saya didongani mahamu maruna senajat jala di pergugoy mahamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Kata si Pairot disi Rado Nandito Pangayuan. Kaya tinamon lagi masa lubukna. Jala au gabe di batana. Ibana gabe anak. Pangkapon 21 ayat ini. Para yang maha dari batana di hobi dari Tuhan Tuhanmu. Saya jumpa orang sama di begini orang Tuhan. Amin. Kata si Paino isi Yohanes 2 pagitukan tumakot. Jalan masa si ulang maratiana mana di papangenan. Salubutna ima kalimeine por Tuhan Yesus. Umat kemuliaan di batana mama kalimeine ikana. Kolose 10 ayat 1. Saya cuma merasa rasa mati di dalam Tuhan Yesus para Tuhan. Para yang mana dari batana itu ayat itu doa Tuhan. Jalo kamu ma pasu-pasu si Tuhan di mata-mata dot senana na Tuhan Yesus Kristus dot si Tuhan di parbadia. Saya didongani mahamu maruna senajat jala di pergugoy mahamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Kata di bata, kata si Pairot kursi Mikuel Pangkrio Paulian Kesintuia. Marlas Miro hama-hama potong di bagasan Tuhan ini. Ulai mamandok marlas Miro hama-hama. Filipi 4 ayat 4. Para yang mata di batana di hobi dari Tuhan Tuhanmu. Saya jumpa orang sama di begini orang Tuhan. Amin. Kata si Paino isi Jonathan Pangkutan Turki. Panginoon Uma, saya narekomota doon ako.
Jalo hamu mapasu-pasu sia Tuhan debat amata dot sia anak na Tuhan Yesus Kristus dot sia di parbadia. Saya dirongani mahamu marol nasa najat jala dipergugui mahamu batu pahon nasa nadinggan. Amin. Mapasipaino disi Petrus Diki Fernandus Silaban Magira Makauro Dio Panagako Unangarok Mamakuan Kupaldi Mangkaputulu ayat 1 saja. Parangnya lembaran di dalam filosofi ayo kamu saya cuma pasang sama dengan Allah Jalo hamu mapasu-pasu sia Tuhan debat amata dot sia anak Tuhan Yesus Kristus dot sia di parbadia. Saya dirongani mahamu marol nasa najat jala diperbugui mahamu batu pahon nasa nadinggan. Amin. Kaya nakon nami jongjong ma hamuna. Hamuna pinar hamaul di debata. Nungga gabe donga sahuria. Jala donga sapanganak kamu mengaton perpadan nabadi. Narga situ turu hamu ditobus. Unang ulu hamu be dosa dohot sibolis. Ramotan di debatado hamu maralohon pangagui. Asal ma totong rohamu na tuibana. Jala tugyuh nondo dohmu masuk tuara jaon banua gijangi. Mari de mahita. Manami na di Banua Gijang asi maroham dinasida na pinasahat nuang tuho. Saya ramoti manasida marhitete tod di parbadia. Saya pahok manasida di bagasan padan naung niulan nasida naking. Saya parbadia manasida di bagasan hatam. Asa tarida haporsion nasida tujulanon. Marhite-hite parange nadinggan. Amin. Udul mahamuna. Horas madhita. Horas madhita. Amanginang nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Urang lubi 10 bulan dotak kas nasida marsiajar.
alani libur Natal doho tau baru. Jala di bagasan tikion, hupayut-yut hamido, parsiajaran ya kaina kota, naung maka tidak kon hapor syaon sadarion. Adong opat kategori penilaian siya kami. Akatim pengajar hamina jongjong dison, imana parjolo absensi, kehadiran dan keaktifan. Jadi kepada anak-anak kami, tanpa sadar kalian kami nilai kehadirannya. Bagi yang tidak banyak hadir, apa boleh buat, maka tidak banyaklah kemungkinan kalian tidak dapat yang terbaik. Kemudian dari retreat, di acara retreat juga kami perhatikan person to person, keaktifan kalian mengikutinya dan keseriusan daripada bagaimana awalnya kita berangkat sampai pulang kita ke HKBP Cibubur ini. Dan yang ketiga adalah ujian tulisan dari 3 pendeta. Dan terakhir adalah ujian lisan. Dari 4 kategori ini, maka kami mengambil seperti jumlah murid Tuhan Yesus ada 12 yang terbaik. Tapi dari yang 12 itu ingat, ada satu di situ Judas Iskariot. Kalau bisa, jangan jadi Judas Iskariot. Tetaplah menjadi murid Yesus yang baik. Biarlah Judas Iskariot yang sudah mati meninggalkan semuanya. Oleh karena itu 12 yang terbaik kami mulai dari urutan yang ke-12 atau yang terbaik 12. Dung hujaho kami guarni enakot tamang. Natoras jongjong ma diinganan na. Unang pola dison. Ate, oleh saya ada 2 hadiah di pada adik dang doh tu natoras. Kepada anak kami inilah hasilnya. Yang terbaik 12, nilai rata-rata 71,4 oleh Jelita Keren Salomita Boru Simanjuntak. 75 jongjong manatorasna diinganan nak. Itu urutan ke-12, bukan urutan yang pertama. Hati. Urutan ke-11, terbaik 11, nilai akumulasi 71,8, jatuh pada Johannes Pangihutan Tumanggor. Terbaik naturasna dangro, jongjong mana naturasna, ido. Disi mamang, ido. Ay nakipe hudok do ala nilas nyorohamu nang 70 hamu. Terbaik ketiga, terbaik 10, nilai 72,3, jatuh pada Devika Gracia Boru Silagan. Jongjong mana torasna? Sahlakmu nado? Oh, adong 2 HP. Terbaik 9, nilai 72,7, jatuh kepada Franz Jeremy Nenggolan. Terbaik ke-8, nilai 73,3, jatuh kepada Gabriel Alonso Simanjuntak. Terbaik ke-7, 73,7, sarupa nilai nasida, tapi absensi lebih banyak naneng hudok konon, neng hujahon. Ima Fioni Ivana Isabel Boru Sinurat. Selisih 3 kehadiran. Peter jongjong ma terus natorasna, unang pola hudul be. Jongjong ma asa dibereng Tuhani na jongjong kamu. Terbaik ke-6, nilai akumulasi 74,4, jatuh kepada Petra Adrianus Paniroy Situmorang. Jongjong ma natorasna. Terbaik ke-5, jumlah manang nilai akumulasi 74,7, jatuh pada Marta Romauli Borusiagian.
Terbaik keempat, nilai akumulasi 75,4 jatuh pada Rahel Aurora Sihotang. Terbaik 3, nilai akumulasi 77,1 jatuh pada Paulina Angel Restiara Borusaragi. Terbaik 2, nilai 77,8 jatuh pada Miranda Yustika El Maria Boru Marbun. Dan yang terakhir, Oman Nagabe terbaik pertama dari kehadiran nilai-nilai lisan do retreat Dang Boy Targabusan Nami nilai 78,8 jatuh pada Natania Febrianti Hasyana Boru Marbun. Kakak beradik donasida teh. Ima amanginang mulatema dia kanatoras nahot dope jongjong ala omma geleng muna penilaian nami donate alai penilaian itu hani bahadua mata boto di surga hasonangani di somajo nilai nai rupaning pinasama tu amang pendeta dot inang pendeta ririn lo pasahaton hadiah. Ya, silakan. Anggo orang tua nggak boleh hudul, nang apa lu jahui. Iya, gora makor. Kur anak Sidi.
Los jongjong mahita saluhna tapasama pilet taturupan di debata. Martangiang mahita. Ale debata namin na di Banua Gijang. Hodo haroron ni saluhut silalon na dinggan. Do nasa ulibasa na maulutus. Upasahat tami masyan na nilon mitu hami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gebyo notus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asahu parasya kami pilihan non. Pati bulon harajon mo di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Puhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadda hami godang ni silalo mitu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Saya pirabadi magwarmo, saya Roma harajonmu, saya saut malomo ni roham di bano tongon songon na di Banua Gijang. Leo matu hami sadarion hanguluan siapa hari. Saya sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami tugihon tu pangujunan. Balua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakot Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakot Tuhan debatama bohina tuho jala di parsorhoma damena tutodim. Selamat hari Minggu di saluhukna. Jadi ala terus do langsung kegiatan Marulanda Badia. Jadi orang tua unang pola keluarnian tetap ma asa talanjutkan ibadah tak. Iya, amanginang dikhususkan majo na Marulanda Badia ima enakon naung makatedakon hapursiaon dohot natorasna manang keluargana naung majalo manang makatedakon hapursiaon. Jadi kepada anak-anak kami ya tunatorasna Rab mahamudot enak komuna
Marulaun Nabadia perdana di Huriata. Gora Hamuma yana komuna di Pasaha Matuhita non 2 rodi tolu keluarga urang lewat sian 10 halak nian. Alai 2 rodi tolu keluarga mak. Digabung mak keluarga dia tu keluarga dia. Jadi adik-adik pelajar sini cari tempat duduk yang bisa bersama orang tua. Cari tempat duduknya sekarang. Bawa perlengkapannya. Asata mulai. Iya, berbaur atau bersama dengan orang tuanya, adik kakaknya atau kakak-kakaknya. Jadi 2 rodi tolu keluarga mah nadohot rabdohot ya nakona. Ngomong mengulun. Oh, nah. Apa? Iya, godang dopena kosong di Jolo ngamainang, di Jolo mahita. Di Jolo mah adong dopena kosong. Tu Jolo mahita. Adong dopena kosong di son. Ya, di Tabai mah tu Jolo. Ya, sekali lagi perlu kita beritahukan kepada kita masing-masing bagi yang mengikuti perjamuan kudus berdasarkan aturan HKBP adalah yang sudah naik sidi atau lepas sidi dan yang tidak dalam kena uhum gereja atau kena hukum siasat gereja. Ya, hudul mana toras namang tujolo rabdot enak kota. Ini anak sini kenapa masih ada di situ? Ayo ambil cepat, karena ada pesta di rumah masing-masing. Iya, bagi saudara-saudara yang mengikuti CD ini perjamuan kudus supaya mengambil tempat masing-masing. Silakan duduk amanginang bagi yang duduk, bagi yang ikut. Tapi bagi yang tidak ikut boleh menunggu di kantin atau di GSM Gloria. Yang ada di gereja adalah yang ikut perjamuan kudus bersama dengan adiknya atau kakaknya atau orang tuanya. Asata mulai ditutup mapitui. Amanginang bagi yang bawa anak-anak coba tolong jangan ada di ruangan ini amang. Bagi yang bawa anak-anak tolong amang jangan ada di ruangan ini, maaf ya. Di luar aja adik-adik ya, sekolah minggu
Nanti 10 tahun lagi baru masuk ke gereja ikuti perjamuan kudus. Ditutup mapitui. Hah? Oh itu? Nggak dibuat? Masuk Mahita, tu acara Marulanda Badia. Bagi Amang Inang dan adik-adik kami, ini adalah perdana bagi kalian mengikuti perjamuan kudus bersama dengan keluarga. Oleh karena itu mari kita nikmati perjamuan kudus ini. Seperti biasa kita memakai dalam bahasa Batak. Taparadi marohata, martanyang naho mahita di rohat tabi. Amen. Mari de mahita. Damai di debatana sumurung sian saluhut roha, ima mangaramoti ate-ate muna dohot rohamuna, marhiti-hiti Kristus Yesus Tuhatai. Amen martangyang mahita. Ali Tuhan di bata para sirohana sumurung, amanami na di banua gijang, asimaroham, topot mahami na pungu dison, adorang hupanga kami anon parpadanan dabadiyai, lehomator di perbadia tuganup hami. Asa ditubuhon hapor siyon na mangulu di hami. Asa posituturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokop hami. Pargugoy mahami masuadahod diri nami. Asa tarito kami Tuhan Yesus Tuhan nami.
jala asa ditubuhon ha porsyon na mangului. Sa itaiti marohanami, asa lamalungun hami tu banua gijang, asa say masihol hami, pay maymahon haroro ni Tuhan Yesus. Amen. Hita akka na pinarhamaul ni dibata. Ita sakap noeng mangaton parpadanan na badiyay. Di bahani tatibang majumulo, manang nataw hita marulaw na badiya. Asa unang honauhum manang isis ya kitaon. Ay holan na uduk roha. Jala na manol soli rohana ala ni pabahenan na nasoture. Jala na manopoti dosana. Jala na porsia di hasisa ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tau mangaton parpadanan na badiyay. Alay akan nadohot marulan na badiya. Unang be diului sibulis. Unang be didak dati mardosa. Tung pado hamuma rohamuna siani. Tunggo tapok kamuma hosom dot latini roha. Alay paingot-ingot hamuma Tuhan Yesus Kristus nong mate. Jala nong mulak mangulu humokop hamu. Asa tahu hamu mangaton perpadanan na badiyay. Di bahani tatakasi majolo rohat tabe. Jala alusi hamuma suku-sukonon tu hamu. Jongjong mahamu. Na parjolo di parhatu turohamdo halak pardusa hosian hatu tubum dohot ala ni pangalausim di patik ni dibata molo di parhatu turoham dokma ulo na marsak doroham ala ni dosami jala dipangi doroham neng malua honwang sa dosam molo songoni roham dokma ulo di parhatu turoham do nang roh Tuhan Yesus Kristus tutanoon panguluhon pardosa ibana nang mate dot mulak mangulu humokop ho mamorsan jalamani sa dosam molosongoni di parhatu turuham dokma ulo doho manggota pon sen roham lateni roha dot hosom ni roha akup ni ulo doho mardinggan dot halak na mangarsaki ho jala na ulo doho manay sa dosa ni dongammu songon na pinagino di roham sisaw ni di batasu di dosam molo songon ni roham dokma ulo atong tapauduk be marohata jala tatopoti ma sudi dosata ihitok kamuma hata ni tangyangon di bagasan rohamuna martangyang mahita. Ali Tuhan debata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa gudang duhami. Ay jot hulaw si hami patikmu. Tamado hona uhum muhami nuang do sugut. Molo balasonomu tuhami hobar tu pabahenan nami i. Alay ala ni gudang ni asi dot holong ni roham. Dot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Naung nilehommu humokop hami. Ala ni i ubay na hami mangidu tuho. Asi maruham di hami. Say jalo mahami. Say si sama sudidu sanami. Jalalehon tod di porbadia tu hami. Asa margugu hami mangalo na sa dosa. Dohot mangulahon hobar tulomo ni roham. Saliling mangulu dope hami di tanoon. Amen. Atong hamu akan manopoti dosa muna jalan na mauwas di asin rohan ni debata say sahat matuhamu na hinaporsyon muna mangasahon hata ni Tuhan Yesus hudok matuhamu pos marohamuna nung ngasisa saluhut na dosa muna marhiti-hiti guar ni debata ama anak dohot todi porbadia. Amen. Alia manami na di banua gijang say pinorbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tungaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadaron hanguluan siapari. Si sama dosa nami, songon panesa nami di dosa di dongan namar dosa tuhami. Una kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago, ay hodo na puna harajaon, dohot hagogoon, rodi hasangapon saliling nililing na. Amen. Hudul mahamu marede mahita.
Atong tangiho kamu matonan ni Tuhan Yesus lau padirion perbadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa gusagu borginnai uju tarjehe ibana didokma mauleate dungi di ponggoli mai di parlehon ma tua kasisen na hut madidok jalo hamuma jalo pangamma dagik kudoi nanileon tu hamaten humokop hamu baik kamu ma songoni bahin parningotan muna diau jala dungsunna sidamangan dibuat ma panginumaning didok ma mauleate dungi didok ma tunasida jalo hamuma sudi hamu manginum siani ia panginumanon pada naik baru mau marhiti-hiti mudarhu nanision mokop hamu bahen hasesaan ni dosa sai baik kamu masongoni bahen parningotan muna diau atong Roma hamu nungarade sude ida jaladai hamuma dengan bahasa ni debata Roma hamu.
Rede mahita hupuji holong ni rohamu las jongjong mahita. Puji ma Tuhan di batang ale todiku, jalan nasarohaku di bagasan mamuji gowarna nabadiai. Puji ma Tuhan di batang ale todiku, jala unang tung halupahon dengan di basana sudina. Ibana domane sadosam sudina, jala ibana pamalum akasahit musudina. Ibana paluan hosam san hamagoan, jala dileon tuho dengan bahasa dot asiniroha. Para siroha, jala perdenggan bahasa do Tuhan di batang. Labat tarimas jala para siroha godang. Dang di bayat tuhita hobar tu dosata, jaladang di baloson tuhita hobar tu hajahatota. Songon asini rohani ama-ama, tuaka anakonna do asini rohani Tuhan di bata, dia kana makabiari ibana. Nunga takas di patuduhod di bata holong ni rohanai, dihita, dinamate Kristus humokop hita uju pardosa do pehita. Atong, dalam melua mahita nuang senrimasna, dung gabi parpitor hita hinorhon ni mudarnai, di baheni sai pujion ni pamangaku, dohot rohaku, dohot nasa pambahenakku do Tuhan de bata, ola nion, rodi saliling nililingna. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho, di sodakon Tuhan de bata mabuhina tuho, jala asi marohana midaho, di dopakon Tuhan de bata mabuhina tuho, jala di pasaor hon madamena tutodim. Horas madihita amanginang songonom maparhudulta ala adong do sesi foto tuhami padita tar songonom mahudulta unang pola ahate marsigulut dimulai masyanon mula mo setuson songon ima songon yan nakota nakinate jala molotung pe adong naing marpoto-poto na asing unang maadong di sekitar nion asa denggan sudi ala na hubereng ngapai mahon sudah hula-hula tadi jabutta. Jadi asa tertib hita dison mahami padita hot mahami jongjong dison sianom mah langsung per keluarga mak. Ate molotung pe adong namar besan perpudi mai manamar foto ate. Dung sidung foto keluarga baru pe foto semua. Iya, baru pe marpoto do nama katidakon haporsion semua.
Bagi yang berfoto, belangkonya ditunjukin ya.
Ya, kepada adik-adik kami, kita mau foto bersama. Ini yang nanti mau diperbesar oleh panitia. Jadi barisannya seperti waktu kor di ke depan. Hanya anak sidi. Coba ambil tempatnya, tempat posisinya waktu kor tadi. Waktu kor, siapa temannya, siapa paling ujung kanan kiri, biar kita cepat. Karena orang tulang udah di rumah di nunggu-nunggu. Iya, udah ngali-ngali semua si Panganon. Iya, cepat deh, cepat. 1, 2, 3, 4, 5. Satu, dua,